marche plutôt bien. Bienvenue à bord de ce petit 328i E46 fraîchement restauré. Elle est presque flambant neuve, on aura taffé de ouf, on sera passé de 17 défaillances dont 11 majeures sur le contrôle technique à seulement 3 réelles défaillances mineures. Donc voilà, elle est full street légale. Elle a eu droit à un petit extincteur, moi je mets des extincteurs dans toutes les bagnoles. Donc voilà, elle a eu son petit extincteur, elle a eu sa géométrie, elle file droit comme un TGV. Donc petite para, petite géo, il y avait bien besoin après le changement du train avant. Et puis voilà, quoi te dire, c'est que du plaisir maintenant. Il me reste tout de même les biellettes de barre stabilisatrices à changer à l'avant parce qu'elles sont défoncées, elles ont du jeu et je ne l'avais pas vu. Ça fait partie des quasi des seuls éléments que j'ai pas changé sur le train avant, et puis je suis passé à côté du jeu qu'il y avait dessus. Donc ça se traduit par un petit bruit au moment où la barre stabilisatrice travaille. Donc bon, c'est pas trop méchant. Si on voulait parfaire la voiture, il lui faudrait une complète, mais clairement c'est pas ma priorité du tout. Sinon bah écoute, franchement la géo ça change tout, elle est tellement plus agréable et sympa à conduire, c'est un vrai plaisir. Elle marche bien, il y a toujours le capteur à Bracam côté admission à faire pour qu'elle retrouve tous ses chevaux, mais elle se déplace déjà de manière très sympathique. Vraiment très sympathique. J'ai changé les amortisseurs à l'avant, c'est pareil, son comportement est pas mal transformé. Elle retrouve un petit dynamisme assez sympa. Les freins, bah pareil, hein, j'ai monté du M-Tech, plaquette M-Tech, et ça fait le travail, ça voile pas, c'est assez efficace. Elle a eu le droit à sa petite purge qui lui a pas fait de mal non plus. Il faudra qu'on s'occupe également du problème ABS. Mes valises qui me permettent de passer le 46 au diag ont décidé de ne pas vouloir fonctionner. Du coup j'étais un peu embêté. Après le changement des capteurs ABS, j'ai pas mal de voyants qui ont disparu, mais je sais pas si tu aperçois le tableau de bord. J'en ai deux qui subsistent et qui sont liés justement au non-fonctionnement de très probablement la pompe ABS. Donc on verra ce que ça ressort au diag, mais là pour l'instant je suis dans l'impossibilité de le faire malheureusement. Et voilà, plutôt une chouette chose. Je vais essayer de pas mal la rouler pour voir s'il y a des petits problèmes qui apparaissent. Pour l'instant j'ai rien de spécial. À part quelques petites odeurs d'huile, je t'avoue que j'ai un doute sur la qualité et le bon fonctionnement de notre reniflard. Donc, sachant qu'elle a encore un ralenti qui est pas hyper nickel, ça peut venir de pas mal de choses. Alors, ça peut être une prise d'air au niveau du collecteur d'admission, au niveau du reniflard justement, ou du système de reniflard. Ou alors c'est peut-être lié simplement à notre capteur à Bracam, je ne sais pas. Pour revenir dessus, je peux pas le changer. Je peux le changer qu'à partir du moment où je vais déposer le bloc Vanos. Donc je t'avoue que ça me fait bien chier de déposer les Vanos juste pour changer un capteur. C'est pas la mort à faire, mais bon, c'est vraiment con. Petit rupteur. Ah, elle marche vraiment bien.
Je suis content, je suis satisfait du produit. Hein. Non, en vrai, bien chouette. On a sacrément bien démerguisé cette auto. On avait les 4 pneus qui étaient rincés également, donc on a remplacé les jantes, on posait des nouvelles jantes pour le contrôle technique. Et puis voilà, un entretien de l'intérieur, une petite restauration de l'intérieur, de l'habitacle. Au niveau du montage de volant, j'ai dû me craquer sur le retour des clignotants justement. Le retour de Komodo claque, il fait un bruit de claquement alors qu'il ne devrait pas à certains moments. Donc je pense que c'est quelque chose vraiment de bénin et surtout qu'elle ne le faisait. Il me semble pas qu'elle le faisait avant, donc c'est moi qui ai dû faire une mauvaise, un truc qu'il faut pas au moment du remontage. Bizarre. La première fois que ça me fait ça. Mais voilà, franchement, une super bonne chose. Je te laisse sur les images du montage et du remplacement de la baie de pare-brise qui était également complètement rincée. J'ai fait voilà, quelques cuts, quelques rushs pour te montrer le remplacement de la baie de pare-brise et puis on se retrouve après. Tu vois que j'en ai pris une toute neuve, nickel, le plastique pas blanchi, ça fait plaisir. Et bah, tu peux voir que sur la 328i, elle est vraiment dans un état très salace. Il reste quasiment plus de joints, c'est simple. Il y en a encore un peu. Le peu où il y en a encore, c'est fissuré, fendu absolument partout. Bref, elle est complètement HS cette baie de pare-brise. J'espère qu'il n'est pas encore trop tard pour la remplacer et qu'il n'y a pas eu de corrosion à se développer en dessous. Parce que là, vraiment... j'espère que ça fait pas non plus des années que c'est comme ça, sinon ça pue pour ce qu'on va trouver en dessous. Elle a récupéré un biton allemand, beaucoup plus sympathique. Bon alors niveau excès, qu'est-ce que ça va donner? Alors tac, on regarde un petit peu la pièce. Donc on va devoir enlever ça, au moins cette partie-là. Non, il n'y a même pas besoin de retirer le filtre d'habitacle. Je vais quand même l'enlever pour au moins ce cache-là, pour avoir un petit peu plus d'accès et de liberté. Tac, voilà. On va retirer donc le joint qui est là, voilà, hop, et qui va pouvoir reprendre place après sur la nouvelle baie de pare-brise. On va retirer les petits caches sur les bras d'essuie-glace, tac. Bon alors pour info c'est du 15 la taille des écrous. Alors attends, je ne me plante pas, hop. Oh, bah. Tout seul que ça vient, tout seul. Ouais, on s'est pas serré bien fort, pas besoin de clé à choc particulièrement. Tac. Alors par contre ouais, on va pas laisser ça là. Bon, j'ai pris le plus petit que j'avais, alors j'espère que je vais réussir à m'en sortir avec ça. Pas forcément le top du top. Je suis pas sûr d'y arriver parce que les mâchoires sont vraiment balèzes par rapport à ce qu'il faudrait. Un peu limite mon truc. Est-ce que ça va le faire quand même? Une petite chance, hein. Ça allait. Yes, c'est bon. Impeccable. Bon bah ça vient assez facilement. Pas parler trop vite mais. Oups. Hop. Alors, est-ce qu'il vient à la main pour la suite ou pas? Oui. Impeccable. Et de 1. Oh, ça va être juste. À niveau accès, c'est pas ouf. Hein. Entre le capot, le bras qui sont un peu limites. Niveau place, c'est... franchement ça, hein. On va réussir à s'en sortir quand même, j'espère. C'est une barre ou quoi? Qu'est-ce que c'est que ce délire? Ça a l'air d'être bon. Hop.
Hop. Voilà. Yes, c'est bon. Impeccable. Je pense qu'on va tirer quelques coups secs pour la faire venir. Oh là là, c'est une catastrophe. Voilà. Hop. Génial. Cool. Je vais nettoyer le bas de pare-brise là, tu vois, parce que c'est là où le joint vient en appui. Donc on va éviter qu'il y ait de la terre entre les deux, histoire que le nouveau joint puisse bien se plaquer justement avec la nouvelle baie de pare-brise. Ce serait dommage. Bon, t'as vu que c'était un peu dégueu, hein. Enfin, normal, mais bon, en tout cas pas de corrosion, hein. Pas de corrosion, donc ça aussi c'est plutôt bien. Après tu vois que même si la baie est morte, la flotte coule ici, là t'as quand même une gouttière. Incroyable, ça change tout. Parfaitement mis. Et donc il faut retirer les anciens d'un serre et puis tu vois que il épouse absolument à la perfection le pare-brise. J'avais peur qu'il colle pas suffisamment. Il faut bien prendre soin d'appuyer sur chaque téton individuellement pour bien les verrouiller. Et en fait c'est absolument parfait. Rien à redire. Donc on va pouvoir remettre ce joint là le long. Regarde-moi ça, si c'est pas beau, ça y est, tout est remonté, bête pare-brise, le filtre habitacle, les essuie-glaces, le tout serré au couple, donc je te rappelle 30 Nm pour les balais d'essuie-glaces. Et voilà, enfin, petit check-up, j'ai rien oublié, tout va bien, impeccable. Hop. Et là c'est bien mieux comme ça, qu'est-ce qu'on dit? Magnifique. Parfait. Oh, franchement, je suis content, c'est cool. T'as vu que ça se fait franchement, mais super facilement, hein. C'est pas du tout long à faire. Un arrache. Après, je suis même pas sûr que ce soit totalement indispensable. À mon avis, il y a moyen de se débrouiller sans arrache. Et puis voilà, hein. On roule ma poule. Tu vois qu'il est bien souple en plus. Il épouse bien la forme du pare-brise. J'avais peur qu'il y ait un peu de jour à certains endroits. Mais non, c'est impeccable. Donc voilà les amis, je pense que on aura sûrement le droit à quelques vidéos dans le futur pour des améliorations, des petites choses. Et puis de toute façon, je manquerai pas de vous donner des nouvelles de la voiture, un de ces quatre. Mais voilà dans les grandes lignes. Franchement, je suis super content. On aura fait énormément de travail en très peu de temps.